Синел йис чи район патал кьетӀен йис я. Вучиз лагьайтӀа и йисуз чи районда гзаф юбилеяр ава. Сад лагьайди СтӀал чӀехи шаир СтӀал Сулейманан 150 йис. Райондиз СтӀал Сулейманан тӀвар гана 50 йис. Чи райондин 90 йис тамам жезва. Райондин 90 йисан къаршидиз ЦӀийи хуьруьн юкьван школадин аялри са куьруь мярекат гьазурнава. Исятда за гаф кӀуьд лагьай классдин аялриз гузва. Дагъларин уьлкведин тарихда адан халкьари чпин багъри ерияр, чил, азадвал, аслу туширвал, лайихлувал хуьн патал гзаф кьадар чанхунчийрин аксина, чандилайни гъил къачуна къати женгера иштиракна. Дагъвийри вири сад ва тупламиш хьана, гъалибвилерни къазанмишна, ватан, чил, къул хвена. Тарихдин делилри шагьидвал ийизвайвал, алай 2019 лагьай йисуз ВИЧ тешкил хьайидалай инихъ чи райондин 90 йис тамам жезва. 1860 лагьай йисуз Дагъустандин область арадал атана. Адан 10 округ акатзавай. Гьа йисуз Куьре округни тешкилнай. Анихъ Кьурагь, Хив, Агъул, Мегьарамдхуьруьн районрин территорияр акатнавай. Октябрдин социалистический революция гъалиб хьайидалай гуьгъуьниз райондин хуьрера санлай вири Дагъустанда хьиз цӀийи уьмуьр башламиш хьана. 1969 лагьай йисан 12 лагьай майдиз 20 лагьай асирдин Гомер СтӀал Сулейманан 100 йис тамам хьунихъ галаз алакъалу яз райондиз Дагъустандин халкьдин шаир СтӀал Сулейманан тӀвар гана. Чи район дидед чӀалаз гзаф фикир гузвай район я. Гьар йисуз чи районда дидед чӀалаз бахшнавай конференциярни тухузва. ЦӀинин йисуз 10 лагьай октябрь лезги чӀалан югъ яз тестикьарнава. Гьаниз килигна и йикъара районда кьиле фейи лап хъсандиз шиирар кӀелдайбурун арада конкурс, гьуьжетар хьана. Ана чи школадин муьжуьд лагьай А классдин ученица Мирзоева Алинади сад лагьай чка кьуна. ЧӀалакай шиир кӀелда Мирзоева Алинади. Фейзудин Нагъиеван шиир «ЧӀал хуьх, лезгияр, чил хуьх, лезгияр». Зи чӀал, захъ авай девлет, цав, чил я. Зи чӀал заз якъут, мержан, къизил я. Зи чӀал зи чина авай кьве вил я. ЧӀал хуьх, лезгияр, чил хуьх, лезгияр, чина авай кьве вил хуьх, лезгияр. Халкь терг тахьана амукьун патал, герек я рахун чун лезги чӀалал. АкӀ хьайила жеда чаз дидед мам гьалал. ЧӀал хуьх, лезгияр, чил хуьх, лезгияр, чина авай кьве вил хуьх, лезгияр. Куьн садра маса миллетриз килиг, гьикӀ абуру чпин чӀалахъ кузватӀа акурик. Чун вучиз хьурай абурулай эксик? ЧӀал хуьх, лезгияр, чил хуьх, лезгияр, чина авай кьве вил хуьх, лезгияр. ЧӀал девлет я, тунвай чаз бубайри, женгера хвенвай кьегьал рухвайри. Им эмир я квез ийизвай архайри. ЧӀал хуьх, лезгияр, чил хуьх, лезгияр, чина авай кьве вил хуьх, лезгияр. Гьажи Давудани Шарвилидин, Эминан, Саидан, Сулейман заридин, Арбен Къардашан, халис лезгидин чӀал хуьх, лезгияр, чил хуьх, лезгияр, чина авай кьве вил хуьх, лезгияр. Чира жуваз чӀал Хуьруьг Тагьиран, кӀела гевгьерар на Шагь Эмиран, булахдай яд хъухъ на Ших Несиран. ЧӀал хуьх, лезгияр, чил хуьх, лезгияр, чина авай кьве вил хуьх, лезгияр. Ваз чидач белки Алирзадин рикӀ, Забитаз лезги чӀал кӀандайтӀа гьикӀ? Абурун чӀал тир чир лезги жеда гъа рикӀ. ЧӀал хуьх, лезгияр, чил хуьх, лезгияр, чинавай кьве вил хуьх, лезгияр. ЧӀал амачирла, амукьдач миллет, ватандикайни жеда ваз хелвет, несилрини ваз ийида лянет. ЧӀал хуьх, лезгияр, чил хуьх, лезгияр, чинавай кьве вил хуьх, лезгияр. ЧӀал гадар авун, диде гадарун са гафар я. Квез чидачтӀа лугьун, заз кӀанзава куьн гъавурда акьун. ЧӀал хуьх, лезгияр, чил хуьх, лезгияр, чинавай кьве вил хуьх, лезгияр. Шаирди лагьайвал, къул хуьх, лезгияр. Жуван дагъ, тар, там, кул хуьх, лезгияр. Чилин гьар са чӀук, зул хуьх, лезгияр. ЧӀал хуьх, лезгияр, чил хуьх, лезгияр, чина авай кьве вил хуьх, лезгияр. Гьакъикъатдани, чӀехи ва баркаллу тарих, дамахдай крар ава СтӀал Сулейманан райондихъ. Къенин йикъара хьиз виликан йисарани райондихъ социальный, экономикадин, культурадин, образованидин, здравоохраненидин ва маса рекьерайни агалкьунар хьана. Кьасумхуьр. Чирагъ ва Кьурагь вацӀар сад-садак акахьна, Гуьлгери вацӀ арадал къвезвай тӀебиатдин гуьзел чкадал экӀя хьанва. 60000-лай виниз агьалияр яшамиш жезвай, дагъларинни багъларин юкьва авай и хуьрни енгьи кьибле патан Дагъустанда, санлай республикада чӀехи, гуьрчег, социально-экономикадин, культурадин рекьерилай вилик физвай хуьрерикай сад я. Кьасумхуьр я кьил райондин, гзаф алимрин я ватан, зегьметдалди яшамиш жез, шад я ина рикӀ гьар садан. Кьасумхуьр шиир кӀелда Гаджимурадова Залинади. Кьасумхуьр. Кьасумхуьр са район я вун виридалай гуьзел. ЧӀехи шаир Сулейманан машгьур я тӀварцӀел. Къуни-къунши агудзавай алак муькъвер, мел-мехъерик фин паталди шад шегьре рекьер. Кьасумхуьр, чаз ажеб багьа я вири чал яр. Ачух жеда акъвайи касди нахуш кефи фар. Машгьур я ам мукьвал, яргъал уьлквейрани кваз, мярекатрин абур я вич, хуш тушни ам хъваз. Дагъдин лекьер я рухваяр, къалурдай гьунар. Вахъ дидеяр, рушар цуьквериз ухшар. Гьисабзава эллери вун шадвилин макан. Чи Кьасумхуьр, кӀанда чаз вун, чи рикӀ жигер кьван. Чи Кьасумхуьр, чи Кьасумхуьр, чаз багьа ватан. Къастаралди я мягькембур ви жегьил-жаван. Ви дережа кьакьанди я, мадни хьуй кьакьан. КӀанда чаз вун чи сад лагьай район баркаван. Берекатни девлет авай макан я чи хуьр, Лезгистанда гьуьрмет авай ватан я чи хуьр. СтӀал Сулейманан районрикай мани тамамарда Журулаева Тажлара. Сулейманан булах, чешме, ви шиирар я чаз чешне, кхьизвай чӀал квачиз рехне, ваз юбилей мубаракрай. Райондин 90 йисан юбилейдиз бахшнавай шиирар. Югъ-къандавай вилик физвай, цӀийи багълар битмишзавай, алсу мевер дадмишзавай, Сулейманан район сагърай. Шегьре рекьер, кьакьан кӀвалер, зарар ргаз, бул мел-мехъер, тухшач вилер гьакьван иер, Сулейманан район сагърай. Арха-далу дагълар авай, арагъ, чирагъ, вацӀар авай, гуьрчег таза тамар авай, Сулейманан район сагърай. Шембид булах, латӀар тӀирер, кпул ятар, гьажид вирер, герек дарман-дава авай, Сулейманан район сагърай. Алкьвадар Гьасан-эфенди, вич дуьньядиз машгьур хьайи, Эминни Сулейман гайи, Сулейманан район сагърай. Гъилангерек Ибрагимова. «Заз кьисметди гайиди». Зи Дагъустан, макан зурба дагъларин, зи Кьасумхуьр, алай кьилел рагарин. Масан я заз вун са пӀипӀ хьиз женнетдин, ви жемятдин лайих я таж гьуьрметдин. Цик рагара такабурлу лекьер хьиз, ава тарих, бубайрин ирс рекьер хуьз, муьтӀуьгъ тежез дагъдин къати гарариз, рагъ чкӀанва ви емишдин багълариз. Зи Кьасумхуьр, заз кьисметди гайиди, сад Аллагьди зи бахтуниз гъайиди, лезет я хупӀ лув гун гьа ви къужахдиз, салам гана гьар са рагаз, булахдиз. Гзаф хьурай мелни мехъер, несиларни бахтлу хьуй. Гьар макьамда шад яз рикӀер, яшайишни нурлу хьуй. Дамахзава хайи хуьрел, ам зи намус, виждан я. Кьасумхуьр ала рикӀел, ам заз гьакьван масан я. Такабурвал чи дагъларин, картарин, гуьзел цуьквер гьар жуьредин рангарин, кӀанда рикӀиз жигъирар зи ватандин, къилихарни зи Кавказдин инсанрин. Сифте бубадин юбилей. СтӀал Сулейманан райондай гзаф зурба машгьур инсанар акъатна. Абурал район эгьлийри дамахзава. Абурун жергедай яз Етим Эмин, Алкьвадар Гьасан-эфенди, СтӀал Сулейман, Генрих ва Готфрид Гьасановар, Мегьамед Гьанифа, Гьажи Къурбан ва Ральман Шайдаевар, Гъалиб Садикьи, Имам Яралиев, Тагьир Эминов, Абуталиб Абилов, Амри Шихсаидов, Азим Ярагьмедов, Унейзат Мейланова, Руслан Къадимов, Радим Халиков ва чи школадин ученикар хьайи Гьасан Нюдюрбеков, Нариман Абдулмуталибов, Рафик Бутаев, Заур Алисултанов, Мамед Абасов ва цӀудралди масадбурун тӀварар кьаз. Къе Сулейман-Стальский райондикай чӀехибурукай, агьалийрин агьвал-увал къвердавай хъсан жезвай районрикай сад я. ЦӀуругуд администрацияди 39 хуьр акатзава. Зегьметчияр гзафни-гзаф хуьруьн майишатдал машгъул жезва. Районда хуьруьн майишатдин 27 кархана, 1009 фермервилин ва маса куьмекчи майишатар ава. Агьалийрин техил, емишар, салан майваяр, уьзуьм битмишарзава, малдарвилин суьрсет арадал гъизва. Сулейман-Стальский райондин 90 лагьай йисан Лагьай туш я руш. Гьана лагьай ава. Къе чи школадиз виликра райондай гьар жуьре къуллугъар авур ва исятдани жуьреба-жуьре кӀвалахрал алай багьа мугьманар атанва. Ша чун абурухъ галаз таниш жен. Даир Алиевич, Абидин Саидович, Саид Низирметович, Тельман Гусейнович. Дамахзава хайи хуьрел, ам чи намус я. Кьасумхуьр ала рикӀел, ам чаз масан я. «Кьасумхуьр» мани тамамарда Жабраилова Зульфияди. Шумуд шаир ашукь язва, вакай чӀалар туькӀуьрзава. Яргъатай мугьманарни вал кьару яз хъфизава. Шумуд шаир ашукь язва, вакай чӀалар туькӀуьрзава. Яргъатай мугьманарни вал кьару яз хъфизава. ТӀебиатди гуьзелвилер, няметарни ганва ваз бул. На тарихда тунва чилер, берекатлу хьурайди зул. ТӀебиатди гуьзелвилер, няметарни ганва ваз бул. На тарихда тунва чилер, берекатлу хьурайди зул. Зи шегьер, лезги шегьер, Кьасумхуьр, Кьасум шегьер. Гатфарни бес алукӀайла, тамашдай ваз кӀанда вилер. Зи шегьер, лезги шегьер, Кьасумхуьр, аваданламишун патал хейлин кӀвалахар ийизва. Куьчейра къир цазва, тротуарра плитаяр, куьчейра квер твазва, паркар, аллеяр арадал гъизва, хуьрер газдалди, целди таъминарзава, рекьер туькӀуьрзава. Райондин экономика вилик тухуник майвачийрини чпин пай кутазва. Са шумуд хуьре теплицайрин комплексар кардик ква. Саларбанри помидорар, афнияр, къарпузар ва маса майваяр гьасилзава. Районда федерациядин дережада маса гудай пуд жуьредин продукция гьасилзава: Рычал яд, мевер, заводдин ядни хуьн чӀехар. Абидин Камилов, куьне шиирар кхьиз мус башламишна? Чухсагъул. Шиирар кхьиз за школада амаз эгечӀайди я. 69 лагьай йисалай газетриз акъатна зи истеман шиирар. Чи райондин газетдиз ва гьакӀни Сулейман бубадин сурал кхьей чӀал Махачкъаладиз фейи кӀелиз, Лезги газетдиз, гьа «Коммунист» гьадаз акъатна. 69 лагьай йисалай. Чухсагъул, балаяр, ихьтин мярекат тешкилна, чи райондин 90 йисан юбилейдин зурба мярекат я. Накь чи оргкомитетни хьанвайди я. Гьанал и юбилей тухун патахъай месэлаяр къарагъарна, гьазурвилер аквазва. За умудзава, куьне куь гьазурвилерни артухарда, мярекатда вирида иштиракда активвилелди, маса районрилай чун са кӀусни усал агъада хьана кӀанда, чаз мумкинвилер зурбабур я, авазва. Квез чир хьун хъсан, гила маса гьана райондин центрада еке майданда тухузва мярекатни. Гьанал сегьнени эцигда, туькӀуьрда. Гьар хуьрерин культура центр, досуговый центрар авайди я ЦӀургудани. Гьабурун кьилди гьана майданар тешкилда, яни и мярекатдиз районда исятда вири патарихъай гьазурвилер аквазва. Чунни гьазур хьана кӀанда чавай жедайвал. Чи гьазурвал ингье чахъ ава, шиир кӀелда, мани лугьуда. Ва инал чухсагъул куьне райондин экономикадин ва куь хилерикайни квевай жедайвал ихтилатар авуна, тарихдикайни, зун рази я, чи газетдани абур исятдани гун авуна, гун ийизва чна чи еке карханаяр, хуьрерин тарих. ГьакӀ хьайила зун гзаф кьадар шад я, ихьтин мярекат тешкилна, къе ихьтин агъсакъалриз, райондин экономика вилик тухун пай кутунвай хьтин инсанар кӀватӀ хьана, чешне къачудай квез авазва инсанар. Агалкьунар хьуй квехъ. КӀелайла уьмуьрда. Жуман куьруь гаф заз шаир яз, гьелбетда, са шиир кӀел тавун дуьз жедач. СтӀал Сулейманан райондиз гимн яз кхьена ода. Шиир. Са кьил дагълар, са кьил аран, женнет багъ я Куьре макан, ви рухваяр асланар я, рушарни гьар сад са жейран. Къул хуьн патал на ви тарих тураралди кхьейди я, шумуд душман зур акурла катна кьулухъ хъфейди я. Гьар девирра вахъ ви меркез, регьберарни хьайиди я, тур гъиле аваз Куьре Мелик душман хуруз фейиди я. Вич шегьердиз хьанвай ухшар, къе ви меркез я Кьасумхуьр, райондал ала шаирдин тӀвар, Сулейманан чи Шагьдагъ тир. Шаиррин, алимрин ватан, лезги чилин багьа къаш гуьл, вун бине я хайи чӀалан, вахъай садрани атӀудач вил, 17 вилин муьгъ, Рычал яд, ви дамах, ви безекар я, Мелик, Гьасан, Эмин, Саяд, ви намус, ви дестекар я. Яшамишрай куьревияр, терсе пул-тӀул, гуьне авай, яшамишрай лезги халкьар, вичин тарих бине алай. Чухсагъул. Тельман Гусейнович, гилан ва алатай ученикрин арада тафават авани? Гьуьрметлу балаяр, зун гзаф шад я къе куьне чӀалаз талукьарнавай ихьтин хъсан мярекат арадал гъун. Куь муаллимризни чухсагъул, квез генани чухсагъул, гьазурвал хъсан авун. Тарихда школайрин гзаф дегишвилер хьанвайди я. Сифте ликбезар лугьудай шейэр акъатна. Вуч лагьай гаф я, ликвидация безграмотности. Хуьрера, районра тек-бир тир кӀелай инсанар авайди, кхьинар чидайбур, авачирбур. Ахпа хьана, исятда кӀуьд лагьай класс куьтягьзавай аялриз гузвай аттестат гузвай тир кьуд лагьай класс куьтягьайла. Гьабуруз ихтияр авай техникумдиз фидай, училищедиз фидай. Ахпа хьана ирид лагьай классдал акъатна. Просвещениеда дегишвилер жезвай. Адалай гуьгъуьниз муьжуьд лагьай класс куьтягьайла гьа гьахьтин документ гузвай. Гила кӀуьд лагьай класс куьтягьайла сенки аялар жезва, сенки гадаяр, рушар чӀехи жезва. Куь мублагьвилер артух жезва. КӀелдай дережаярни гзаф жезва. Конечно, чирвилерин арадани, а вахтундани, гилани къведай йисан юкьвариз за 60 йис жезва школада кӀвалахиз, муаллимвал ийиз. Куь инал ацукьнавайбурукай санбарбурун родителризни за тарс ганвайди я. Вучиз лагьайтӀа девир зи гьакӀ атана, кьиляй-кьилиз муаллим хьана. 20 йисуз Кьасумхуьруьн сад лагьай нумрадин школада кӀвалах авуна, гила цӀи жезва 40 йис и школада кӀвалахиз. Дегишвилер лагьана хьайитӀа, чна кӀелдайла ктабар авачир, тетрадар жагъидачир, ручкаяр и квев гвай хьтин автоматическияр лугьудайбур авай тушир, перодал кхьизвай тир, чернильница авай тир, квев гвай далудал ядай, гъиле кьадай сумкаяр авай тушир, пекиникай хъаран, чранва, амунва, цанва, абур тир, гьа гьадан къвалав са бицӀи чантани жедай, чернильница твадай. Чернилни жагъизвай тушир, балаяр. АтӀа серкӀверин тум ам авуна, куьлуь авуна, шуткьуна, гьадакай авунвай рангадал кхьизвай тир. Дарвилер авай девир тир. Чаз исятда квез авай хьтин детство хьанайтӀа, белки гьа девирдин инсанрикай зурба гайи алимар жедай. Гомеран тӀвар алай район, югъ-къандавай абад я вун, ви суварик шад я къе чун, ваз юбилей мубаракрай. Гьар чкада тариф авай, гьам чилерал, гьамни цава, ви тамарин михьи гьава, ваз юбилей мубаракрай. Гаф гузва чи школадин директордиз Бег Абдулашимовичаз. Чухсагъул, чухсагъул квез, аялар. Гьелбетда, заз Чухсагъул лугьуз кӀанзава чи коллективдин патай, чи именно куь, чи ина ацукьнавай аялрин патай, атанвай чи мугьманриз, Наиб бубадиз, чи гьамишалугъ къвезвай школадихъ квехъ галаз сад хьиз виришвилер тухузвай чи Абидин Камиловаз, и чаз гила къвезва чи Саидин буба духтур. Гьелбетда, заз рикӀин сидкьидай чухсагъул лугьуз кӀанзава атанвай мугьманриз къе. Гьелбетда, ина вирида къейд авурвал, чи райондихъ 90 йис жезма. Има и йикъарда куьне фикирдиз къачунатӀа, чи Дагъустандиз чӀехи пай районра ихьтин зурба мярекатар кьиле физва. Чи райондани вакъиа, кӀвалах чна виридаказ сад, вири аялри сад хьиз иштиракна кьиле тухвана кӀанда. Гьелбет, чун шад, чун чи районда яшамиш жезва. Чаз и чи районда гзаф, гзаф ихьтин хъсан кӀвалахар хьанвайди я, хъсан кӀелай инсанар хьанвайди я, вафалу рухваяр авай чахъ, учёныяр, инал генералар, ва гьакӀни чи халкь гзаф хъсан, зегьметдал рикӀ алай, зегьмет чӀугвадай халкьарикай сад я. ГьакӀ хьайила чаз виридаз и чун гордиться хьана кӀанда, чун именно и хуьре яшамиш жезва, и районда яшамиш жезва. Заз генани квез алакьзавай суварар мубарак ийиз кӀанзава, къвай лагьай гьарда кӀвале шадвал хьуй. Чи мурад вуч я, аялар? Куьне хъсандаказ кӀелна, чи райондин руьгь хкажун, чи райондин вири дамахдайвал авун. Гьам вири аслу я исятда алай чи къвезвай несилай, именно квелай. Чна мус гьакӀ куьне куь дуьз тухудайди, куьне квекай хъсан кьегьал, вафалу веледар жедайди, чна вири умуд сагърай квез. Зи дидед чӀал, зи лезги чӀал, ажеб хьана, чир хьана заз. Дуьньядиз вил вегьей чӀавуз, дидед лайлай ван хьана заз. Лезги чӀал мани тамамарда Жамалдинова Асиди. Багълар ава гьар са жуьре емишдин, вич кьвед лагьай Багъдад лугьур дере тир. Шагьни Шалбуз акваз кьилер гимишдин, макан гьар са чӀаван гуьзел бере тир. Ам чи СтӀал Сулейманан район я. Санал чуьнгуьр, санал къугъвал чӀагъанар, пагьливанни алаз жеда симинал. Гьар майдандал бугъ алахьиз къажгъанар, дуьгуьд ашар тваз алахъдай димина, ам чи СтӀал Сулейманан район я. Къуни-къунши, ярар-дустар бул авай, гьар суз СтӀал Сулейманан сувар тир, берекатрин гатфарни гад, зул авай, СтӀал вацӀун кьве пад лекьрен лувар тир, ам чи СтӀал Сулейманан район я. Кьурагь патаз, гьам Хив, гьамни Агъулиз, къерер цанвай гьяркьуь шегьре рекьерин, кӀантӀа ала табасаран яхулиз, мярекатар авай мелер-мехъерин, ам чи СтӀал Сулейманан район я. Са тике фу тӀуьн паталди гьалалдин, регьятвилер мадни жагъун паталди, Сардар-ДаркӀуш яд тухузвай къаналди, гьам хъваз, гьам чилер дигин паталди, ам чи СтӀал Сулейманан район я. Саид духтур, куьне кӀвалахиз гзаф йисар я. Девирар гекъигайла гьи вахт хъсан я? Зун и райондиз хтайди 1977 лагьай йисуз. 77 лагьай йисалай за кӀвалахзава и райондин больницада. И къенин къалдайди кӀвалахзава. За иниз атана куь мярекатдиз, зун гзаф шад я. Вучиз лагьайтӀа куьн вири санал кӀватӀ хьана, икӀ меслятвалди, икӀ тешкилна, лезги чӀалал рахаз, им еке агалкьун я чи райондин. Квез и жезвай райондин 90 йис мубарак хьуй. Чи район действительно вилик квай район я, вири районриз килигайтӀа, лезги районриз килигайтӀани, даже Дагъустанда маса районриз килигайтӀани, виридалай вилик квай район я. Чна гьам иниз акъудна кӀанда. Чалай гъейри квекай пака жедайди, диде-бубаяр чӀехибур, район чӀехибур, гьана чӀехибур кумук я кира, гьа кир куьне акъудна кӀанда. Гьи алатзава, алахънавай чи райондин администрация, куь школадин администрация, алахънавай квекай инсанар авун патал, ийизвай кӀвалахар куьн патал ийизвайди. Квез виридаз, я Аллагь, муаллимар рикӀе аваз, чан сагъвал хьуй. Квез тербия гузвай, квекай инсанар авай, абур куь диде-бубайрихъ галаз сад я. Диде-бубади гузвай акьул сад я, муаллимди гузвай акьул не, гьа акьул я квез гузвай. ГьакӀ хьайила квез чан сагъвал хьуй виридалай. Чи район абад хьуй, чи райондихъ агалкьунар генани хьуй. Куьн хьтин жегьилар сагърай, район инал кьулухъ вилик тухудай. Зи лезги чӀал захъ авай са багьади, чуьхуьзва за жуван руьгьдин нурара. Зи лезги чӀал захъ авай са багьади, чуьхуьзва за жуван руьгьдин нурара. Дидедин мез играмиди алади, тухузвайди зун уьмуьрдин гурарай. Дидедин мез играмиди алади, тухузвайди зун уьмуьрдин гурарай. Эминани Сулейманан саз я вун, лезги чилин абурни аназ я вун. Мярекат я, берекат я лезги чӀал, зи чан, намус, гьерекат я лезги чӀал. Дегь заманрин суьрет я вун, лезги чӀал, чи илгьамдин девлет я вун, лезги чӀал. Мярекат я, берекат я лезги чӀал, зи чан, намус, гьерекат я лезги чӀал. Зи чан, намус, гьерекат я лезги чӀал. Чи межлисдиз ша, дустар, къе, чи райондин сувар я къе. Чи межлисдиз ша, дустар, къе, чи райондин сувар я къе. Мубарак ийиз кӀанзавай чаз кьуьлералди, манийралди. Мубарак ийиз кӀанзавай чаз кьуьлералди, манийралди. 90 яшар хьана, агалкьунар артух хьанва. 90 яшар хьана, агалкьунар артух хьанва. Вич шегьердиз ухшар хьанва, къизилар гваз хьана чаз. Вич шегьердиз ухшар хьанва, къизилар гваз хьана чаз. Чи райондиз бул девлетар, женнетдиз ухшар чилер ава. Чи райондиз бул девлетар, женнетдиз ухшар чилер ава. Хпуй тар дарман тирди, вири дуьньядиз хабар я. Хпуй тар дарман тирди, вири дуьньядиз хабар я. 90 яшар хьанва, агалкьунар артух хьана. 90 ацукьнава. Адан патав мугьмандиз хтулар атанва. Салам алейкум, буба. Алейкум салам, чан хтулар, куьн атуй, рагъ атуй. Буба, чун ваз ви хайи югъ мубарак ийиз атанвайди я. Хайи югъ вучтинди я, чан хтулар? ГьикӀ вучтинди я? Бес къе ви 90 йис хьанва, им юбилей я, буба. Юбилеяр вучтинбур я, чан балаяр, кьуьзуь кьиляй хайи йикъар къаршиламишдани? Я буба, вунни чи район таяр я хьи. ГьикӀ таяр я? Бес винни 90 йис я, чи райондинни цӀи 90 йис хьанва. Акунани куь буба гьикьван кьуьзуь хьанватӀа, райондихъ галаз са яшар язва. Я буба, а кьуьзуьвални хиве кьамир, аквазвачни чи районни къвердавай гьикӀ гуьрчег, къизил жезватӀа? Э, заз зи уьмуьрда акур кьван четинвилер рикӀел хтайла, заз пис жезва. Кьве дяве, дяведилай гуьгъуьниз четин йисар, СССР чкӀай вахтар. Гьа четинвилер и райондизни акунвачни? Э, чан балаяр, заз гьич садавайни куьмек гуз жезвач, гьич духтурдивайни куьмек гуз жезвач. Район лагьайла, кьиле авай инсандилай аслу я. Вуна дуьз лугьузва, буба, райондин кьиле авай касдилай гзаф аслу я. Ингье Нариман Шамсудинович хьайидалай кьулухъ чи район гзаф дегиш хьанва. Гзаф хуьрериз газар тухванва, бязи хуьрериз ятар, хъвадай, дигидай ятар тухванва, цӀийи школаяр, садикар эцигзава. Ингье чи хуьр лагьайтӀа, ингье чи хуьр лагьайтӀа, саки вири куьчейра къир цанва. Аялриз къугъвадай паркар авунва, рекьин къерехра ацукьдай скамейкаяр эцигнава. Йифиз лагьайтӀа, вири куьчейра эквер кваз ишигълаван авунва. Чи школадани цӀийи ремонтар ийизва, цӀийи къавар янва. Гьа за лагьайвал яни, райондин кьил хъсанди хьайила, хуьр гуьрчег шегьердиз ухшар жеда. Гьар са кӀвалах дуьз тухуз, рехъ къалурдай тӀвар Нариман чахъ райондин кьил ава. Вири крар сувар къайда гьазурдай, гьар жуьредин берекатдин гьуьл авай. Ам чи СтӀал Сулейман район я. Даир Алиевич, куьне заводда гьихьтин кӀвалахар авунай? За сад лагьайди и абур, и мероприятияр кьилиз акъудиз и зегьмет чӀугунвайбуруз чухсагъул лугьузва, школадин руководстводиз, муаллимриз чухсагъул лугьузва, гьамиша гьар йисуз ихьтин юбилейриз, анриз аялар хабардар ийизва, виликра гьикӀ яшамиш хьанатӀа, район гьикӀ кьиле тухванатӀа абурукай. Ну, за кӀвалахиз башламишнавайди 1963 лагьай йисалай Кьасумхуьруьн консервный заводда, закай хьана лаборант, старший лаборант хьана, ахпа закай хьана са йисалай завлабораторией. Гьа икӀ кӀвалахна за 10 йисан къене, ахпа закай эцигнава начальник цех соковый цехда. Гьана за кӀвалахнава, и адан Ленинан столетиедиз заз гьа вахтунда хъсан кӀвалахнавуна юбилейный медаль гана. Ахпа 1973 лагьай йисуз заз амуна мад са медаль гун хьана. Ахпа 1974 лагьай йисуз хъсан кӀвалахна лугьуз заз Верховный, Президиум Верховный Совет СССР-дин указдалди орден Трудового Красного Знамени гана. Вучиз лагьайтӀа, ибур вучиз гузвай лагьайтӀа, зи цехди гьар суткада 120, 130 тонн ичер переработка ийизвай. Ахпа 1976 лагьай йисуз, 1 лагьай августдиз объединениедин приказдалди са вацра къене зун ракъурнава Хасавюртдин заводдиз, гьана гьа и чи завод хьтин соковый цех аваз, гьам запускать ийиз. Гьам за 20 йикъан къене наладка авуна, гьам ана ахъайна, ахпа гьанай заз вичин лазим тир поощренияр авуна, хтана. Ахпа за Кьасумхуьруьн районда Рычал-Су заводдиз фена, гьана цӀийи цех ахъайна. Гьа цехни ахъайна куьтягьайла, мад зун хтун хъувуна консервный заводдиз, ана за напитокар цадай кьилди цех мад тешкил хъувуна, гьанани кӀвалахна. 1996 лагьай йисалди, 96 лагьай йисалай зун пенсиядиз фена.